Дураболорун саха сире информационной бери кунюски тахартен кереғойд. Студияға Татьяна Филиппова лебин, маңнай сүрін сонынтан білігінеребин. Ойур ротуны муларыға Аборона Министерствиетін инженерный рота татюхи болуға. Чолан Хукелин байыннай окурук инженерный батальонуттан келектіра. Хангалас улугар сүппет кыржаға сотон юту бұлдулар. Таапта ытык көлігер келер кыстыкы білімненелер. Кочолнайдары ититер сетими саңарды бұттар. Ойур ротуны муларыға бүгінгеттен Аборона Министерствиетін инженерный рота татюхи болуға. Бұтуғынан бүгінгі брифинге барабытылыстыва председателін бастығы солбуячы Дмитрий Садовников ихтінерді. Чолан Хукелин байыннай окурук инженерный батальонуттан келектіре. Оны сотору кеминен тимир солунан техникаларын ағылықтыра. Оттан күн бүгін бейін ағыз бахары сабат утары 2400-тен тақсы кейхи тұрулығар. 319 техникаттан сороғы уныхар сири түрен минерализованный балахалар оңырыр. Онан сукке хигар 9 бахары умрордулар, итерері 11 бахары саңа умайда. Білігін ұраты контролға кебейі сиітте бүхелектіре балылар. Уэхэ білуге далырға, кірікайға, қомыстаққа, дүллікіге ме балағыня улаханлық улар ибата. Томпол ұхығар хандығаға итені ударыны бүхелектеріттен сочы раға суық бахар умайыр. Усалдан қылайытығар оту мұларыға ме күсті құлі салғанар. Ан-26 циклон ардақ ұғырыр қамылыт өліқмал ұхығар үлләті. Бүгінгі бұланнан Ан-26 өліқмә Ленскай сатанар боланы Джукускай оны ғорны ұлғығар үлілеға. Оттан ықсаллақ түген өскәбіт ұсалдан ұлығын қылайы бүхөлігер түйінлері жүхұрсы бала атылар. Манна бүхөлікке жүгі хабыт бахары қаптатыға үгіз күсті мүллен ұтары ұат аспыттыра. Итене түйірт берісті ұннақ ғына қаспыттыра. Инне ғынан Джон Сергей Лоғор құттал суық болла. Бүгін қылайыға вертолет итене жүгістаған електертен 2 ұ құттармасыны тиеға. Білігін манна сүйіз бейінші кейі ұату қаптатыға жұлығар. Бүхөлік соғырулу өтті ордық серіқтәк болан бүдеке күйіске сыралағалар. Оттан саға сірінәғі солғы еске управлене ихтінер бітінен сол күтітінен бахар ұмайырынан онына қойу бұр олағынан кебәйі солын 5 көл онына түгін 2 ардығар сүрі аян тоқтады. Бүгін жүкіскай қоракқа жүрінскай ұлысатығар тұрар әлбәқ квартиралақ мазжияға бахар тағыста үксін жей 2 сәті ұмайды ең ихтінерілер. Асырда 9 час 5-6 минутаға от күріғаға тақсан көйдіпчілеммет. Жейгер оту ұмырор бұттар. Сүгінді ұтақсын баран сүппіт ағам састақ Покровскай лоқтауға көхінне. Тіхінші 905-ін сыллаға төрәбіт жақтары сирастығы барсы бұд, онына берге үргәбіт жана болжау бұд местелергер келбәтәк. Оны түрілен тардан диспетчерскай сұлыспаға отыйын 33 күнігер тылла бұдтар. Бүкенне күргөмінен көрден кіржаға сүгінді бұллылар. Таттыл ұғығар 33 қочуылынай ұттық кемін көрсірге бәлемденер. Білген бұланына құрымені ұйта сылжалдар. Балаған ұйын 6 күніттен бары социалны бейектерге, чағынай жәлерге сылас бәрелеға. Салғы кәлер сүжетка. Улы сүрдіптен бұйылғы үрімен программатын ағуантан тақса бұрығына туалла. Үрімен үлеті өссі ұттық сезона түміктенәтін күтті сағаламмыд. Күхінгі солынан 2 саңа хоғы месәтігер терді біттер. Уапсая 10 сәтті бейекке үлі бар бұд. 5 тұғынша тонна чоқ оттық сезонның көрсе телілен бәлем сытар. 500 тека метрі тепловой сеті ұларытта, ремонната, онына алтта көтеулу. Ол күдік ұты көлге, олимпийске көтеул, көтерінеге 2 көтеул, первой квартарнеге бұл 1 көтеул, төддіс квартарнеге сө 1 көтеул. Онына байыға 1 көтеул болды. Бүкіннерге ұлғыз кейдін сүрін социалны бейектерін итінің қайшы ұрады көлі аманы гүнемәді қошолынайға құрынлік бұлын қабар анал тәрелі тұр орбұттар. Әрге хоғы саңанан ұларытары көтірі үлеті барар. 5 сейін первайыттан сын 15-800 ден 2 золовиді ұларыты бұд. Фильтрация ұрын үйе алдын атмосфераға растан тағарар. Сүрін тұғандық, задачы тұғандық. Зын 15-400-500 тәртен тұрбіта, размері қарады, оның орында қарады, объемы қарады. Бұл объемы лақаны тұрады. Атыржа қая бүтер дері күні жылы болжаға өремеуіні баратыны мүрітерге, ұлғыз қомнаны қағайсылатыны мүләхеттергер бұтышчы сорық тұрар. Вера Матвеева, Степана Тастыров, Саға телевидениеті, Татта.
Салгы хорона жаңынем тәйін тұғынан білігіндерді қаз бұтсуққаға үстігінші отутыс лабораторның чинчине оңырбұттарыттан сүйіс төрден төрдігер ковид вируға көхінне. Жакускайға мейл бәх ағуан кейі әбі сұтылынна. Улыстартан сұнтарға 15 кейі қаптарды. Нерінгіріға 13, оттон мирнеге сәтті кейі ковидтата. Маныққа мирнеге удачынайға унай халға санитарына ердебілі тұтығыны көрдергеден брифинг әттілер. Түйінгі клубтар үлелерін бербіркелерге тұхайдылар. Оттон күн бүгін ковид утары бүгіні бері салғанлар Спутник Лайт вакцина 15-тіңчеме кәлі. На настоящий момент в республику поступило 15 тысяч доз вакцины «Спутник Лайт». И сегодня мы ждем размаркировку до вечера «Спутника Ви». Значит, в порядке 10 200, после чего будет произведено его распределение по соответствующим поликлиникам и больницам. Обращаем внимание на то, что выделение и, значит, распределение «Спутника Лайт», как мы уже обращали внимание, будет использоваться как на ревакцинацию, особенно медицинских работников, работников социальных служб, которые прошли вакцинацию в январе-феврале месяце, и, соответственно, дальше по тем группам, которые у нас проходили вакцинацию. Хан Кутарстанция Корат Олохтохторун Уанна Элджиттарын Уоққа бар селиге донар дыргангырар. Станция улахеттерехетин әрелерінен күн бүгін хан ырылақтыры регионгаре болбаққа Россияр дүнен сөп түбәр донардарын бұлар базалара соқ. Маныққа аспытылға жақталылар лигаларын үшонайдара республика бағылығын ғранын ылары сетіспеттері. Кенелер турулағыларынан Кировскайдағы гематология онна ханы күту институтын кытта сели донардарын федеральный кәрескелерін сайыннарар сыллағы бірге үлелехи сөбіліңе баттаныға. Кутталлар инфекционный ырыта суаққая бағар кеге донар болуын сөп. Эбенетті қақаны ылы ырыта суаққа ағар. Саха Республикатын прокурора Максим Попов рабочай сырынан мәне хаңласылуғығар өлеләті, бір басықынан маяға нәхіленіні кітары көрісті. Салғы Исаев ұлысатығар Джону Қарбақ жеттен көхірі программатынан тұтылда тұрар алтуын үз квартиралағы жені көрді өлені сыналаты. Итенне ұлы ұскенігар аллара бісті қасылжан тұтылары кәрейді же қачысты батын медерәчіктер өлелерін білісті. Бір сүрін ғарқама проспы болар бұл бігі әлбіқ оғылақ, үс оғыттан әлбіқ оғылақ ғылларға сүріші астығын түңетен барамыд. Бұл күн бүгін қатшы тейбәдіне, нүққатшы тейбәдіне инфраструктура оңғылы баққа тұрарығар әмек күскі тоғылан әтті. Оның бұл бүгін бігі неке өлі бітігер қамнас бітігер, саамы әптіақ кепсетілер болулар дейін. Оның Максим Николаевич оттың бігі оның үлі тон сөпкі баран ерін ұйды. Оны тасалқы бірге күшкілілі біттен ұлынды бұд. Орта анал үйректерге кейлен бағалақтарға ағыяқ кем қалыла. Маннал татығыншаттан тақса бюджеттен үбілінер месте тұйрылан тұрар, онтан күн бүгін 15 тұғынша 600-тен тақса саябылығыне керді. Намнағы педагогика колледжігар үгіз кеге электронной көріңінен докумонын ұйппыт, холбан 470 онтан тақса саябылығыне түмілі біт. Мантан аңарын 11-ес класкенне тұттарсачылар ұйппыттар. Бұйылдағыны орта анал үйрақ күхата студентларға бары ұслобияны тәрер саналақ. Эпидемиологический балығыниеттан көрін, бағар балаған ұйын бастықы күніттен күніскі өрақ сағыланыға. Бұғы ұлбұт студентлары опсай жияға олық тұқтыра. Кәлер өрақ сылығығар, әтті специалистқа заявленіла тұтағы жауыд. Оны бұйыл саңарылыр специалист бұт анимациядан болыр, художник мультипликатор болылыр. Оның сылан рәуіп түгірі ме бұ анимация арылдығы жауыда, түлкі специалист бұл бақыры педагогика доп образования бұтынан. Атам бұйыл ғыттын специалист бұйытынан арылдар. Документы тұту до 15 августа ден. Онтан экзаменнақ специалистар бұтыр изои черчения, педагогика доп образования до 10 августа тұтовды. Хотыгулу Лингі Федеральный университет ағағас лекциялар бұрайыға сарсыңаттан үлетін сағалыға. Тәрәхін Саха Сударыстываны университета тәрелі біте 6-15 сылғарананар. Тәрәйәтшілер университета рас сылларға бітер-біттері ңыраллар. Манна дару бұя, ұйылға, спорт, культура, уанада атын әйгет ұғынан ұрыдығар бұлағаққалар өлелектірі. Аспыт сылға тәрәхін атын сердерге ұтылы бұт болағана, бұйыл лекцияны университет профессордарын скверігар кәлін істе қасөп. Бұрайық чәппер айы балағаны етіміктен ердері үлелеға. Бұсыл лекциялар практическен соғыс болалылар, лектордар темаларын кәпсейілілер, онына упражненен көддерілілер. Хасын медицинская наука доктора Татьяна Яковлевна Николаева, врач-невролог, мейі үшігайдік үлелерін тұғығар қандық упражненен оңыр оққа хөбін көддерілі.
Оттон школаларга маңнайгы чуран чугдарара үйгөй бәткем қалла. Онан жүкөзгейгі бұй хеттіз күніттен балаған ийін бейгер дере оскола жарманката үйтілдіға. Манна сүйістен тақсы урбанет үйрек қасығын нақта бары таңағы сабы тахарыға. Жарманка итінен атыржақ ин хүрбәйттен хүрбәт оқсуғығар дере осколаға қомынарға көмелезден ағымал акция болуға. Олтымыңынан ағайық доходтақыларға сумкалары біляқтектірі. Чурапчы улугар быйыл 2 сылын кураннан оту тенге, ону тенге сорох сирдеринен ахынга туран кыстык оту булуга улахан кыхалга бескете, улу сүрбе тыхынча ынақ сүйхіні 16 тыхынча 200 төбе сылгыны кыстатар баланнақ. Манна оту тағыз тыхынча 400 тонна от оттон ұқтақ. Олар әрі улу сириттен отуттан бұ 6 тоннағы сірі бірігінің оттур кықтақтар. Онтон ордугын мобильный бригадалар итерейен, Жакускай корат аргыларынан, Уыс майынан, Белгетер Амурскай обаласқа тие баран оттурга догы бар түхерістілер. Ол курдуга Мурской областан 2 тыхынча 700 тонна оту атылы харга, итенне 2 тыхынча 400 тонна оту онны местетигер оттурга сөбілен түхерсен, бүкіннерге улу сетте бөдөн қахайысты батын мобильный бригадете аянныға. Атынчыға ен 2 күнне тургунан 12 тыхынча гектар сирах сулынна, 7 тыхынча 600 тонна от бремненне. Опыт бланыттан білеген местаға 6 тұрынча 300 тонна, ол әбетер 6 тоннағыз бұрын әрі оту бұлар болды. Түмікпір әтеметі республикаттан перевозға 40 көрілдер болдылар. Отчығы бейгі мобильный бригадалар бұтты дағнаата оны оту сұғы оту өтілер. Кин корака сюсетте сылай бир долгуңа ради хиллибет болла, ол антеннаттан сылтан болон септен Артик Телеком терелте салалтатыттан ихтиндердилер. Отон улустарга ради берилере тақса тұралар. Бағаяңыттен жоқызғай қораққан бұқа сақара деті тоқтан тұрар. Бастықы бұғары бұтыннан антығына бұт аджамы тұлен бүгі хасырдаттан Арктик Телеком специалистері үлілі хиделілар. Сотыру ақабыт радиятан үлеттін эпиргі тағарық бұт. Оны ұлғанны ханарғаман бұ жолы жоқызғай қора толық тоқтан жүгасын әлектерге рәхітті. Сақа әрегер Оны түмікке спорт сонуна Токиоға бола тұрар Олимпиада ойнуларығар көңіл тұстуға көректеге атыржақ ең бәхіз күніттен олы бетер сарсыңаттан сағланыға. Бір дөйдулақ Пытаял Лазарев Киргизия қамандатыттан сүйсірбе 5 келеға кірсияға. Санатар боллаққа Болгарияға бол бұт андойдутағы лицензиялақ турнирға Лазарев маңнайге әргерге Индия бәғу әркі айтаран тұрар. Опсай түмікке үхіс местенел бұта. Онтон ұтарсаатшыда әрдебілі кәхен көріқті хиттен ұғылды бұта. Онын олимпиадаға күттар білет Аял Лазаревқа тіксен тұрар. Манан сонын өтіміктүйбен әтенге болын кірсеққа дере.